Ḥala wid tt-iḥemmlen, a tarwa n leḥlal, izad wi izaden, a tarwa n leḥlal, izad wi izaden. Tḥeḍrem i lmuḥal, teqqlem d imcumen, ur tezmirem, d inumen, ur tezmirem i ccwal d acu d-yeqqimen, ur tezmirem i ccwal d acu d-yeqqimen. Attaya taḥemmalt, a taddart lḥif, attaya taḥemmalt, a taddart lḥif, teǧǧa-d tameggalt, surta-d s kifkif, teǧǧa-d tameggalt, surta-d s kifkif, tiseḍwa d tuzzalt ur ḥebbsent asif, ad d-teggar teclalt, ad tɛedda aseqqif, ad tudes tɣawalt tigejda n nnif, ad tudes tɣawalt tigejda n nnif. Akka ay teḍsa d wi kerhen iman-is, akka ay teḍsa d wi kerhen iman-is, d atmaten uxeṣṣar i d at sserbis, d atmaten uxeṣṣar i d at sserbis. Fkan-as qadar winna d yeḥbiben-is, ineggi iǧerǧer, yeffeɣ-as-d inessis. Ma ɣezzif leɛmer ad nelḥu f ijdi-s, ma ɣezzif leɛmer ad nelḥu f ijdi-s. Di Tizi Wezzu ẓẓan tizdayin, di Tizi Wezzu ẓẓan tizdayin, ay yettru wezzu ḥesnent tzemrin, ay yettru wezzu ḥesnent tzemrin, alɣem yetthummu, ẓẓuɣren-t-id sin, taɛrabt ad tcennu, lɣaci ad ttɛeddin, urar ad neḥmu ay teqbayliyin, urar ad neḥmu ay teqbayliyin. Yiwen akken i d-yuki, igerru lqahwa, ccuruq yeldi, ziɣemma yeɣra, yiwen acenfir yuli, s uqluẓ n ccemma, deffir yessi, yessusef di lqaɛa, yiwen ay yettbibbi, ur as-terra ara, yiwen askani kra din iwala, yiwen isenned yettgani, yettraǧu lviza, alɣis di lbari, ma d tafekka-s da, yiwen ay yettleɣwi, yeffeɣ-d si ttberna, yiwen yebbarerri, txuṣ ẓẓeṭla, yiwen qamduri, yettazzal ɣer lǧameɛ, yiwen yiwen ay yettwali, ur d-yenni kra, nekkni nettwali, ur d-nenni kra.